Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ko te waka tūpuna o Te Heuheu, ko Te Arawa waka tētahi i whakaeke atu ki te marae o Waihī i te rā nei, ki te tuku i te roimata me te hūpē ki te ariki nui o Ngāti Tūwharetoa. Nā, ko tētahi o ngā whakaritenga mō te tae atu ki te tangihana nei, arā, kia tae atu ngā iwi ki Hīrangi marae i te tuatahi, kātahi ka kawea mā runga pahi ki te marae o Waihī. Ā, e rere petapeta ana ngā mihi tūmatatenga, ngā mihi maioha i te pūtake o te maunga o Taranaki otirā i ngā iwi o te kāhui maunga, arā, ki a Tā Tumu Te Heuheu i tēnei wā. Tūmatatenga. Kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā, anei e whakapāho matawā atu nei ki a koutou i te rohe o Maketū. Nā, ko tā te karere i tēnei rā nei, he whakahahaki i ō tātou whakaaro, i ō tātou ngākau ki te Ariki nui, ki a Tumu Te Heuheu, e tangihia nei e tātou katoa puta noa i te motu i tēnei wā. Nā, ko Maketū, koia tēnei ko te wāhi i ū mai ai te waka tapu o Te Arawa 1000 tau ki muri. Anā, ka puta te pepeha, mai Maketū, ki Tongariro, me te mōhio iho, kei te pūtake o te maunga o Tongariro i tēnei wā nei, tō tātou Ariki a Tumu Te Heuheu e takoto ana, e pōhangahangatia ana e te marea. Kua tae atu hoki tā tātou tangata a Pōtaka Maipi ki reira, nō reira me whakawhiti atu tātou ki a ia. Pōtaka, kei a koe te wā. Tēnā koe te manahau āe kei Tūrangi tukua ahau i tēnei wā. Kei Waihī te tūpāpaku nei te ariki a Tā Tumu Te Heuheu Tūkino Te Tuawaru. Otirā i te ahiahi nei i tae mai te waka o Te Arawa ki te tuku mihi ki runga o Ngāti Tūwharetoa. Oh, arā, nā runga i te āhuatanga o te, te kōrero mai Maketū ki Tongariro, ā, me tae mai ka tika, ā, tērā, tērā kōrero, ā, herenga ā-whakapapa, nā Toroihi Rangi, ā, tērā kōrero tērā, ā, ka mutu, ā, ki te whakanui i te tangata nei, te tupua nei, te ariki nei. Ā, koia tēnā kua noho nei hei pou mō Ngāti Tūwharetoa, ka mutu mō ngā kaupapa nui i whakaharahara i ngā tau e hia kē nei mai i te matenga o tōna pāpā. Te wā i tōna, o tōna pāpā, ā, ko Te Ātaarangi-kāhu, ā, ko Te Reo, Hura, ko rātou, te tokotoru, i, i whakaaweawe, i whakakotahi nei i te iwi Māori ki te karo i te ngau o te kōpaki o te Karauna i tērā wā, mai i tērā wā, ko Kīngi Tūheitia, ana, ko tēnei o ngā tupua, tēnei o ngā ariki kua kawe haere i ngā āhuatanga o te ao Māori kia whakakotahi i te ao Māori. Ā, me pērā ka tika, ā, i konei au, i Ngāti Tūwharetoa au, I te wā i tukuna atu ai e tōna pāpā i a i te maunga, ā, ki te motu. Engari, ko, arā anō te pātai, he aha te painga anō ka hoki mai ki Ngāti Tūwharetoa? Karekau. Ā, ka mutu, ā, kua noho mōkai nei a Ngāti Tūwhare nā runga, Ngāti Tūwharetoa i tērā, i tērā whakatau e hia kē nei kua hipa ake nā te ngoikore o te kāwanatanga ki te whakanui ko tāna i whakatakoto ai ki mua i te aro o te kāwana, ki tana pāpā, tāku e kōrero nei. i whakatakoto atu ai ki mua i te aro o te kāwanatanga. Ināianei, kua roa ia e tatari ana, ā, tae rā anō ki ngā rā tata kua hipa ake, i whakaputa i a ia tērā kōrero i mua, arā, o tēnei rā. Nō reira, he mea nui tērā, he tohu i whakaaro, he tohu e kī ana, kua roa ia e whakaaro ake ana te ara kia hoki mai te mana o te whenua, o te maunga ki roto i ngā ringaringa o Ngāti Tūwharetoa. Ā, mō te Ariki nei, ā, āe, anō nei he hūmārie ko ana kupu, ā, he iti, engari he nui tōna mana. Ā, koirā te pai o tēnei, tēnei Ariki o tātou. Ā, ka haere mātou ki ngā hui nui, koia tēnā, ka, ka tū hei, hei pou mataaho, ā, mō Tūwharetoa, otirā ia mō Te Arawa katoa. Ā, nō reira, tātou a Te Arawa kua tae mai ki te tangi ki a ia. I a mātou e, e, e whiri ana ko wai ka whakakī te whāwhārua i waihotia e tō tātou Kīngi, i a Te Ariki, tā Tumu Te Heuheu te mahi nui ki te, ki te ui atu ki te iwi ka tū a Ngā Waihono i te pō hei Kuini mā tātou. Ā, i roto i ana reo ka rongo au i te tino āmaimai ōna, ā, kia puta ai tērā kōrero ki waenganui i ngā iwi o te motu. Nō reira, arā kē te mana nui o tana tūranga i roto i te ao Māori. Tēnā koutou Te Arawa waka, koutou kei te haere mai āpōpō hei te Rāhoroi me te Rātapu, koinei te wāhi o Tūrangitukua, koinei ngā pahi ka kawea ake i ngā iwi ki runga i te marae o Waihī. I te ata nei i tae mai Te Tairāwhiti. Te haramai i tēnei rā, he haramai i runga i te aroha. Ā, nā te mea ko Tūwharetoa tētahi o ngā iwi, ā, i tautoko i a mātou o Ngāti Porou, ā, i te pahūtanga mai o te āwhā nui a Gabriel. Ā, ko te tamaiti a te rangatira nei, a Gerard, ā, i, i whakarere i tona pereina ki roto o Ākarana, te mau atu i ngā taputapu e ora ai te iwi i te wā kāinga. Ko taku wā tuatahi tērā i tino rongo i te wairua o te whare ariki. I reira anō te kāhui ariki, nō reira i rongo i te hohonutanga o tēnei me te Māoritanga. I runga anō i te āhuatanga ki waenganui i ērā whare ariki, ā, me te ātaahua o ngā kōrero i puta i runga i te pae. Ā, ka mihi ki a Tūwharetoa, ā, ngā rātou whakaritenga, ā, tae rawa mai ki konei ki Tūrangitukua me te manaaki i a mātou tae rawa atu ki roto o Waihi. Ā, ka mutu ko Ngāti Porou tēnei i whakaeke me ō mātou rahi o Te Tairāwhiti. Ā mātou karangatanga tētahi hāwhe o Te Whānau-a-Apanui whakaeke i taha i a mātou, ā, Te Ita Ngā Hauiti ki roto, Te Ita Ngā Maha ki Rongowhakaata, Ngāi Tāmanuhiri, tau rawa atu ki tētahi Ngāti Porou ki te tonga, ngā, ngā Ngāti Kahungunu o roto o Wairoa i piri mai i a mātou, ā, i manaaki, ā, piri anō hoki mai ko te, ā, tumutumu whenua, ko ō tātou rahi o Ngāti Whātua Ōrākei, tanu i tā rātou tangata i tae nei, ā, tētahi tira i tae mai ki te rā nei, ā, i ngātahi ai tā tātou whakaeke ki runga o Waihī ki te tangi, ki te rurutu i ngā roimata mō te ariki nei atu. Ā, he mihi ki a ia, ā, he mihi anō hoki ki a Tūwharetoa, e, rātou me tā, te wāhi ki a Tūwharetoa ki te whakakotahi i te iwi Māori i roto i ngā, ētahi o ngā tūāhuatanga o te wā. Ā, hoki rawa atu te, ki tana tipuna ki a Iwikau, heke rawa mai ki ōna mātua, ki ōna tīpuna, ā, ki a ia anō hoki, ā, ki a, ki a Tumu anō hoki. Nō reira, i whakapūmau i ērā hononga, ā, i whakapūmau anō hoki i te hononga, ā, te hui o te 1856 i konei, i te hinana ki uta, hinana ki tai, i tae mai ai ngā rangatira o Ngāti Porou i tērā wā, i a Te Kani-ā-Takirau, i a Karauri-ā-Pāhura, ā, ka tōia mai ērā hono tātai o roto i a mātou ki konei, ā, kia rurutu i ngā roimata ki a Tumu. Ā, tēnā koe Scotty, hoi anō rā, kei waenganui au i ngā ringa raupā me ngā ringa wera o Ngāti Tūwharetoa nei, e tautoko ana, e hāpai ana i te kaupapa, nō reira, pēhea ngā mahi, mahi bro? Ā, mīharo rawa ngā mahi i te, i tēnei rā, yeah, te pai katoa ngā mahi. Ā, pē, pēwhea koutou? Mīharo. Mīharo. He wheako hou tēnei ki a mātou tokotoru, engari, āe, he mīharo e āwhi ana mātou i ngā kui mā, koro mā, āe, mīharo. Nō reira, koirā te hau kāinga e āwhina ana i te kaupapa, nō reira koutou kei te haere mai āpōpō me te Rātapu, koinei ngā ringa raupa hei āwhina i a koutou, nō reira, tēnā koutou, kei a koe te wā, Scotty. Tēnā koe Pōtake e mihi nui atu ana ki a koe. Pai hoki te whakarongo atu ki ngā rangatira a tēnā iwi, a tēnā iwi e kōrero ana mō tā Tumu. Hoi anō rā, i rongo hoki tātou katoa e te iwi i a Pōtake e kōrero ana mō tēnei waka e noho taonga nei ki tēnei o ngā tangihana, arā, mō te pahi. Nō reira, mēnā e tae atu ana ki roto o Taupō mō tēnei o ngā tangihana nui taioreore, Tuatahi me tae atu ki te marae o Hīrangi, kātahi ka kawea mā runga pahi ki te marae o Waihī. Kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo a Herewini Waikato nō Pūkaea. Maru ana te marae o Hīrangi ki Tūrangitukua i ngā tini iwi o te motu. E pouri ana, pouri ana te ngākau i runga anō i te rironga o tō tātou nā Ariki a Tā Tumu Te Heuheu. Engari, me waiho pea tērā ki te taha mō tēnei wā, kia pōwhiringia ko te motu whānui. Kei Waihī te taonga o te mate e takoto ana, ā, ki konei, ki Hīrangi nei, wehe ai te makiu kia tae atu ki runga o Tātumu. Te taha ki ki a Tūwharetoa, ā, ki a Ngātoroirangi, ā, tōna nohotanga ki roto o Tōrere, ā, heke mai ki a. Ā, Mawake Taupō ka moe i a Hahuru te uri o Toi. Anei, anei te, te tini a Toi, ā, ki roto o Mātaatua ko tae mai nei i tēnei rā ki te kawe mai, ā, i te aroha. Ka nui te tangi. Ka nui te tangi i te waka o Te Arawa ki tō tātou Ariki, a Tā Tumu Te Heuheu. Koia tēnei ka tū hei pou, pou mataaho mō tōna iwi, mō tōna waka a Te Arawa. Koia hoki te mana nui ki te whakakao mai i tō tātou waka. I kawea atu te tūpāpaku o te Ariki atu i Pakira Marae i Waitahanui ki runga o Waihī inanahi nei. Ka tau te kapua pouri ki runga i a Aotearoa whānui. Nā reira, koinei a Hikurangi, kua tae mai ki Tongariro, ki Tongariro, ā, ki te tauawhi i tēnei wehenga o ngā kāwai ariki. Kia kaha ki te whawhai mō te iwi Māori, koina hoki tāna ki a i ō, i ō māua tūtakitakina i roto i ngā tau maha, ā, ko nāna anō hoki te kōrero, Kei te, kei te whawhai koe mō te, mō te iwi, mō te whenua, mō te mana o te, o te iwi Māori ki roto i ngā whakahaere, ngā whakaritenga katoa o te kāwanatanga. Kia kaha! Tūrangi Tukua! Neke atu i te 1,000 ngā tūao, otirā ngā ihu oneone nō ngā marae maha o Ngāti Tūwharetoa e hāpai ake ana i te kaupapa nui o te wā. Haramai me te ngākau tuwhera. Haramai me te whakatinana i ngā āhuatanga me ngā whakaakorangi i waihotia mai e tō tātou Ariki a Tā Tumu Te Heuheu. Hei āpōpō Mātaatua waka ka whakaeke tuatahi atu ki runga o Waihī, Heroni Waikato, Pukaia. E te iwi, hoki mai anō ki a Te Karere i tēnei rā, anei e whakapāho atu nei ki a koutou i te rohe o Maketū. Koia tēnei ko te ihu o te waka o Te Arawa, ana, kei te kei o te waka o Te Arawa a Tā Tumu e takoto ana. Nā, ko ētahi o ngā iwi e whakatikatika ana ki te whakaeke ki a Tā Tumu āpōpō, ko ngā iwi o te rohe o Taranaki. Ko Kurahaupō waka, ko Aotea waka, ko ngā waka katoa o te rohe ka whakakukū atu ki ngā tahataha o te moana o Taupō āpōpō. Ko tō rātou kaikōrero ko Wharehoka Wano. Tangi ana te ngākau ki a ia, ā, ka tānuku te tihi o Tongariro maunga i tōna rironga, ā, ko te kāhui maunga o tai e mihi ana ki te kāhui maunga o uta, ā, ki ngā hononga waenga i a mātou te tewe i te matamata o te patu a Tongariro, aroha kau ana ki a Pihanga, ka ū tātou ki ō tātou tūmanakotanga mō ngā reanga e whai muri nei, ana koirā te tauiratanga kua waihotia nei tō tātou tumu e Tumu, haere koe i tō haere, piki ake koe ki tō maunga o Tongariro, mihia i ngā kaupapa kua tutuki i a koe, ana tēnei a Taranaki Maunga e tangi nei, haere, haere, oti atu rā. Nā, ka ū atu ngā waka o te rohe o Taranaki āpōpō, waihoki te waka o Tākitimu, Ngāti Kahungunu ka tae atu ki a Tā Tumu āpōpō, ko tō rātou kaikōrero, ko Bayden Barber. Ōna tupuna, ōku tupuna, ko te pakanga te hononga. Nā te mea, kua haere pēnei mai a Tūwharetoa ki a mātou, kua haere mātou ki roto o Tūwharetoa. Hono, he tangata ngākau mahaki, he tangata He nui te mana, ahakoa tana ngākau mahaki, tana hūmārie, kei te pupuri tonu i te mana o ana tupuna, nō reira he ariki tā Tumu, me ana mahi nui kua tutuki i a ia mō tātou. Nō reira, kāre i tua atu i tērā, hei kanohi mō tō iwi, hei kanohi anō hoki mō te iwi Māori. Heke atu ki Te Tai Tokerau, ko ngā waka o te rohe o Te Tai Tokerau whānui ka piki pēnei mai a te Rātapu. Ana, ko ngā waka pēnei i a Tinana, Māmari, Ngā Toki Matawhaorua, ka hōia mai i te nuku o te whenua kia tae atu ki te pūtake o te maunga o Tongariro ki a Tā Tumu Te Heuheu. Otirā, ko tētahi waka ka piri ki ēnei waka, ko te waka tōrangapū o ngā kākāriki, anei te kaikōrero mō ngā kākāriki me ētahi o ngā iwi o Te Tai Tokerau, a Huhana Lyndon. E whakaaro nui ana ki a ia, ā, me, me tōna kī, ā, e pā ana ki ngā whenua. Kua riro ki te Karauna. anō ki tērā maunga a tupuna a Tongariro, ā, me taku mahara tōna hiahia kia hoki mai ki roto i ngā ringaringa a te iwi. Ā, nō reira koia tētahi mahi, ā, kore nei e oti, nō reira he ōhaki ki tōna iwi whaiwhai haere i tērā huarahi, kia hoki mai a Tongariro maunga ki roto i ngā ringaringa a Tūwharetoa. Ā, ko tā Te Rōpū Kākāriki hei te Rātapu, ā, ka whakaeke i te poupoutanga o te rā, ki te taha o ngā iwi o te motu, ā, me ngā iwi o Te Tai Tokerau hoki. Ahau me Mārama Davidson e kawe haere ana i ngā mema pāremata o Te Rōpū Kākāriki te haere ā, ki te tuku aroha, ā, ki te whānau, otirā te iwi o Tūwharetoa. I mōhio whānuitia a Tā Tumu mō tōna taiea, mō tōna kaiārahi i te iwi, mō tōna pūkenga ki te āta whakaaro ake he aha kei mua i te aroaro, he aha hoki ngā kaupapa hei whakatakoto māna hei oranga mō te iwi Māori whānui tonu otirā mō tōna iwi ake o Ngāti Tūwharetoa. Nā, kua roa ia e takahi ana i te mata o te whenua hei painga mō tātou, he tangata atamai, pēnei te kaikōrero e whai ake nei, he tangata atamai anō rā hoki, ko ia tēnā, ko te kaiwhakawā o te kōti, tētahi o ngā kaiārahi o te wā i a tātou te iwi Māori, ko Kaiwhakawā Joe Williams. Ā, ko tōna kawe i a ia, te āhua o tana kōrero, te āhua o tana, me kī, te āhua o tana kawe i a ia he kawenga ariki tonu. He hūmārie, kātahi ka rua he whakaiti. Ehara i te mea he tangata hakahaka nei, ehara i te mea he waha papā, tangata ruarua ōna kupu, ā, pāpaku tonu te āhua o te reo, ā, engari Pēnā ka kōrero, ā, kua mau e te iwi. Nō reira, ā, ki a au nei, te hokinga ki te, te aho o tana pāpā o Hēpi, ā, rāua tahi, he, ā, he rite. Ko te tino tauira tonu o tēnei mea o te Ariki. Koinā rā e te iwi, kia mau tonu mai, kia piri tonu mai ki te karere i te mea e whai ake nei a muri ake i ngā whakatairanga he tānga manawa, kia manatū tātou, kia maumahara tātou. Kei aku rangatira hoki mai anō ki te karere i tēnei rā. Nā, kāore te hunga pāpāho e whakaaetia ana ki te marae o Waihī mō tēnei o ngā tangihana Nui taioreore te tangihana o Tā Tumu Te Heuheu. Koia tēnei ko te whakatau a Ngāti Tūwharetoa hei tā rātou he tapu rawa ngā whakahaere i roto i tēnei o ngā tangihana me te kauanuanu te whakaute a te Te Karere i tēnā whakatau. Hoi anō rā i te wā o te matenga o te pāpā o Tā Tumu arā i te wā o te matenga o Tā Hepi i reira mātou e whakaahua ana i tā te iwi tuku i a ia. Kua rima rā a Tā Hepi Te Heuheu e tangihia ana e te motu, e te ao. Tino mōhio au te koroua mai i taku taitamarikitanga tae ki tēnei wā. Kei a ia ōna mahi mai i te tīmatanga o tōna arikitanga o runga o Ngāti Tūwharetoa tae tae ki te tangihanga nei, whakamīharo ōna mahi. I roto i te ao Māori, i roto i tōna iwi, otirā, i roto i te ao whānui. 78 te pakeke o Hepi Te Heuheu nō te pō o te Tāite ka mate i te hōhipera o Taupō. Nō roto kē hoki ēnei mahi a mātou e mahi ana i roto i te mahi toi nei, ngā puna waihana me rā atu. Ā, koirā nā nā kōrero e mōhiohia atu ana ia. E te hūmārie o tērā tangata i wāna nei haere. Pai noho i te kōrero atu, ahakoa ko wai te tangata, ka kōrero tonuhia atu e. Me rā mea katoa, tangata hūmārie. Ahakoa te kōrero, mate atu he toa, ara mai rā he toa. Kāre rā he rangatira i tua atu i a Tā Hepi Te Heuheu. Ngā iwi o ko Te Waipounamu ko tae katoa mai, a Taitokerau ko tae mai. Ā, ko te, ko te pouaru a Matiu Rātā i tae mai nanahi nei, ā, kei runga i te marae e noho ana. Ka nui te, te maha o ngā iwi katoa kei konei. I roto i ngā hīkoi a Te Heuheu, ko ētahi o ōna whakaaro, waiho rawa kia tae ia ki te kāinga. Ka hoki mai te karaua nei ki tōna iwi ei, ki te okioki ki te, ki te whakataha. Ko tōna kōrero ki au, Taumaha hoki ngā mahi o ngā tūtūa nei i roto i ngā pare. Whawhai tonu rātou, tēnei rōpū ki tēnā rōpū, e te koretake noa iho o rātou mahi. Koinei hoki ngā, ngā, ngā whakamārama a te koroua ki ōna, ki ōna tamariki, mātou, me ngā mokopuna. Ko Tongariro te maunga, ko Te Heuheu te tangata. Te wāhi pai mō ia i te, i te whakatā. Tōna hinengaro, tōna wairua, tōna tinana. I waenganui i ngā poroporoaki ki a Tā Hepi Te Heuheu, ka maringi mai te kōrero, kua tohungia ko Tumu Te Heuheu, te tuakana o te whānau, hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Rakuraku atu i Waihī mō Te Karere. Ka tiaki e te iwi e whai ake nei ko ngā huarere mō ngā rangi whakatā kei mua i a tātou. Ka tiaki e te iwi, hei whakakapi ake i te karere i tēnei rā, me pēnei te kī, ko te rau o te pare kawakawa e iri nei ki runga i te tihi o te maunga o Tongariro, ko te tai anake o Maketū e ngunguru mai nei te pō i te ao, ūhiwero, tau mai te mauri ki a tātou huri noa i te motu, tēnā tātou katoa.